Ogo mai kwrwi, nwngna twi kwrwi, pherang kwrwi hinkhe tongnani bwswk kutuk, je manjaknairokno saimano. Tulasikhok RD Block Khowai to Komolpur laharo, Behelabari amchaini lukurok laharo achugwi malkhung kasulaikha. Borokni kok silchamung, waisaya wainiya, wai kwbang thangwi DWS tei electric office o twi kwrwi pherang kwrwi hinwi saphano, borok phai phano naiphaiya hinwi. Aboni bagwi tini laharo ma nongkhor laikha hinwi teibo sakha, borok dakti dakti khe borokni o jwngjalrokno yakak rina bagwi mungsaya mungsa yapri saya hinkhe borok lahar kasumani yakaya hinwi. Tini o jaga o ko twi bo maya, current bo maya. Buphuru simi aswk kheno oro? Chwng oro 6ta ni hoita ni phaijak. Hingke tabuk jodi borok Ang khai 6ta ni hoita phaijak, ang dol bo tongo, baksa phailai tong tongo. Borok jodi tabuk office rokni hoite ba kuno sorkar rokni hoite mono jodi saktharwi somadhan khaiya hwnkhe norok bwswk tam khainai aphuru? Chwng je tongmansak tongnai o jaga o no. 24 ghonta jai tongnai chwng. Sapung no tongnai je phaiwi somosya somadhan wngya sa jora twi. Somadhan khaina nango mo. Somadhan khaiya hwnkhe chwng tini mo ya khaiya. Likhito bhabe mane tini kagoj potro ma tukuya naina ba dera song naidi naidi. Harpek hi naibai di. Mas ma tukuya, mas ma musuya. Chwng tini oro 6ta no. Tam khaijaknani chwng to twi manya. Twi ni bangwi chwng onek wngkha, chwng saka ponchayat wngthu, sara dunia wngthu. Tabuk bo chwng twi bo manya, kota bo manya, ban ni twi khok khogwi nung ma tongo. Hwnkhe chwng tam khaina ba twi ni bangwi ma kasu thai bile, twi nungya koi din thana ba. Current bo kwrwi, riti moton current bo phaiya, twi phai bo pipe phatijak, sram ri phai di hwnkha, abo bo sram ri phaiya. Hwnkhe to chwng tam khai mono line khainani chwngno abono bebosta khaima sidi sinai ta. Boro thangwi norok sai khe abo? Chwng ko ponchayat o bo saka, office o bo saka, kuno se, kuno pipe da sram ri phai na, kuno da khai ri phai. Kuno phano gon siri ya chini bangoi. Hingke da current rok khai buphuru simi phaiya wng abo? Current rok khai ko sapta phaio, teha thango, current bo riya. Kuno watwi phaiya bo thango, watwi phaikhe to thango thango. Hingke watwi phaiya bo abo riti moton riya, current bo thik riya, kota bo thik riya. Hingke chwng ma kasu sinai bile moto. Hingke tabuk norok tamo nai? Chwng lama tabuk aswk nok tam nai tabuk? Chwng twi current bo nango, twi bo nango, chwng abo naio chwng. Hingke tabuk norok mo hai oro lama kasui bwswk jora tongnai? Chwng je twi ni bebosta wngya sa porjonto chwng oro tongsinai. Aswk hor bangkha to, sal bangkha to, ai bangkha to. Je abe ai phan tha to chwng oro asugwi tongsinai tini. Jora twi kha, tei hini ma busa kha chwng tabuk.